ukupanga chani galuyo iwe ukutani galuyo inu ndi magulu amene mmakwesa galuzo walo tandiyankhe usapange zoposa tasuka tasamala chimachiga apa ndi pali Jackson Mankhwala chikhala ndi chani ngondone abwana ndikuona ni skalatoni ndi chani chimenecho iwe ukupanga chani iwe supa pakupangidwe umangidwe phansi iwe pombo zathawe okubwera di abwana ndodongosolo ndangoliyamba kumene uli ndi mulendo aliyense ndimacheza ndi apolisi nanga bwanji mkazi Georgina ndikuyenera kumulongosola mawa koma uonesese kuti upange za changu ndikuti ine sindikakhumudwitse na bwana koma ndingakuthokoza pachifukwa chanji pachifukwa chokuti iweyo wanimvesera bwinobwino zomwe ndakulongosolera ine ndiye ndinoyenda kumverayo chifukwa ineni maopa ulendo unabwera kwathuja namangoona ngati kuti iwe ukhumudwa suzabweranso basi tinanga zimene zifunika zifike ku America ku China komanso ku Malawi kuti kulikonse ndi chithandizo Georgina ukunenesadi kwa ndi choncho ndiyesesadi kuti ndifike pena paliponse kuti munthu wina athandizike koma ndifuna ndikakumana ndi scientist wa ku America ndikamuuze Zwistad iye ndo kuti amazuwa zambiri zokhuzana ndi research izodi sizapadera ndakhulupirira kuti zonse zitheka ndithu chifukwa zinthu ngati zimezi zinzona munthu wapaderadera mpovuta kuti azimvesese ngati sanazimvese bwinobwino koma ino ndi apaderadera tathokoza doctor ndole ndione mkati mungati anthu amalizana chabwino adokta amene andoni ntchito yawo amayiziwa kwambiri anthu ambirimbiri athandizikanso ndi iwowa ine ndi ndimawakonda ine ndakupitana nane tsiku la lero ndikufuna tikambirane za nkhani pali zinthu zina zake zimene zimachitika mosokoneza mutu ndi adona wakulongosoleni zikomo kwambiri Georgina mutha kumasuka toyamba ndikuthokoza tinonse muli pano ndikuthokozanso chifukwa cha wina aliyense amene wazipereka kuti lero tikambirane pa nkhani imeneyi toyamba ndichoti nkhani zake zona zingokamba za DNA ndoti liseche yanga likukhazikitsa kuti ndizifufuza zinthu zambiri zokumbukira chifukwa anthu ambiri zomwe zinachitika mbuyo mukalekale samafuna kuti azizisata atu ayi ndine ndifuna ndikhazikitse liseche inuyo koma simukuyenera kuti munyozere zimene zizidu ayi ubwino wa zinthu zonde patatu pokumbukira zinthu zakale komanso kumbwezeretsa munthu ngati samakumbukira makamaka nkhani yagona pa munthu amene ubongo wake wasokonekera sakuganiza chinthu china chilichonse komanso thupi likakhala kuti ilolo silikulongosoka loti silikugwirizana ndi memole yake ndi iyesu amabalalika dongosolo lake ndi ndilo khalo basi kapena zomwe mafuna mutifotokozere ayi tanimvereni loti ine ndimafuna ndifufuze zambiri za DNA ndi memole nkhani yake ndikuti ingokhala DNA research basi koma ngakhale zili zophweka zinthu zikufotokozerani zabwino kwambiri kwa anthu amene timachitira Mr. Chigwenembe mukaona madamu zomwe akulongosola anthu ambiri chonchi amangofuna kuti azingopeza chuma
aya bwana kuteko zinthu ngati zizi munthu simapita nazo patali akhala kulesa kuteko zomwe ndikamba ine ndi zimene ndikuona kuti zingathe kukuthandiza. ino asista zimene mukupangazo ndi zofoyera kwambiri mufuna muzitibalalitsa ifeyo chani anaona kuti inabalalika nangochoka basi safuna kuti ife zitizunguza ife zimenezo ayi iniyo muchoke kusokoloko anapanga kwanu. Georgina chonde nanga chifukwa chana chimwene wangu ndiyankhula zinthu zopusa apa ine sichisiri kuzalongosola izizi kapena ine ndi opusa anthu osewa akhala kunimvesera ine bwinobwino iye kuyankhula zinthu zopusa chifukwa chani ino achimwene ukakhala bwana ndi kunyumba kwanu ndi akazi anu koma kuno tabwa kuzakambirana za anthu kuti athandizike kuti ife tithe kuona kuti achita bwanji anthuwa zimachita bwino kwa munthu amene sakudwala iniyo ndoti mnazula kachigeti kuba komanso corruption zimenezo zimene zipangizoti mankhwala simapezeke mzipatala ndi pakali pano pene sindingalole kuti zinthuzo zizingochitika choncho basi ine ndifuna ndikuthandizeni komanso kuthandiza anthu akudwala. Koma ife achemwe adakuwuzani kale sitikuvomerezani. Anthu ngati amenewa amangofuna kutibera ife. Watani kuteko zimene napitira mkati mpalibe chomwe chatheka anthu osana mmene amangondalalatira ineyo basi sana kumvesere iya basi amangondikalipira bwana adona ife ndoti taona kuti ineyo mugwira ntchito yabwino kwambiri ndochepa mapanga zimenezo ndi chimene taona ifeyo tagaza kuti tingogwirana manja. Georgina awa ndo kuti iwe kwaziwa ipana bwana ife bungwe lathu achimwene tindoyima paokha utha kutenga nambalayi lisechi lililonse mungafune kuyendesa inuyo chonde timbireni sola mmene chamakuyamikira bwanji ndoti iwo mwina anamva ntchito zabwino zimene wagwira iniyo ndoti mmafunika kwambiri inu ndani superintendent chizoni palibe zokamba zambiri tikuyenda pita ku station ku station titakhala limodzi ndokuti palibe bovuto tiyeni. amene wakhala bwe mukumuziwa ndi Zebi ndoti ine ntheke ndimagwira naye ntchito chanchitikira ndi chani ati kunenyi ndo chopya anthu ambiri afa iye wapulumuka nangomenyedwako ndi nyamata wina wake wa ku Japan akuti opanga zodabwitsa kwa basi. iwe Zebi Georgina palibe chomwe ndala kwa ine nangoni unaka kundimenya ndiwachichenezi choncho koma ine sindinaziwa chomwe ndinalakwisayi komana amaoneka zoti amafuna china chake ndikuti ambiri kumene kwafako anandiuza kuti akufuna seweyo koma ine sinatero amene yofunika ati musake. hello ukunimva kodi hello nduyo ndati nduyo munthu wake ndi amene ndikuti akutisenda konkuno andipha chonde nditanditenga andipha taunana kutani twaibu achizoni hello achizoni mukuniva ndipange changu tipite konko. Georgina yandimasuleni andipha amene akandipeza pano chonde andipha akandipeza pano chonde ndilole ndipeze makiyi inu simukulozeka kulowa kunoko iwe chonde san ndimasuleni chonde ndimasule Frankie kapanganiza changu tieni tieni osasunda tikatukireko
Uli ndokupa. Kwani uchafuna chani kwa hivyo? Walikuwa chani Georgina? Georgina ndiye yangu walikuwa chani wewe? Wamuna kula chani? Frankie nesi ndikuziwa. Ndikulupira kuti iwe jama musakatu zebbi. Koma nanga chifukwa chani Chinese akhale kumandisaka ineyo? Ndingala kusechani kwa iyeyo? Driver ichole. Ai, taicholewe. Taichole ndadiwe. Iwe Frankie ichole chifukwa chani? Mise kumene kuja kuli munthu wokupa. Tukone ndikampeze ndipo ndikamfuza chimene kufuna ndi chani. Sili kwenda zingutawa. Iwe taicholewe. Ai, Frankie, kumene koko ndikulakwisa titakavula lako. Tadusa nai. Soveri, hama. Naisati hama kuloko. Naisati ndati. Komene kwa manga jani akulumikizana ni ndani? Waziwa a professor Makonda acharame. Frankie. Frankie. Usaguwe tabwera kuno. Ndio jandole mina jonchi. Kuleko mu professor Makoi pla jonchi. Chabwino, tifufuze chomwe angagwirizane professor ndi amene ujayo. Ndikwenera panga zomwezo. Ndenda mbire bati. Ndofunika tiyang'ane pena pali bose olo m'madraw. Uonezeso chicho si chomwe ungapezi iwe chodabwisa wenewo ndipase. Oh, Mulungu wanga, Frankie. Fula. Iwe Frankie, suri nadanto uzodi mpaka nani mbini. Nadusage madro, sina nini menemu. Umwa matena musinyalala. Ndai zinake zimathawirika kuna kuti zinofunika kwambiri amatha kuzisiyaso malonga totero. Ndikwenera ndisake mufasa mu binimu. Izi ndi zimene dirida. Akusafufuza buku lomwe amagwiritsa ntchito Samze Nkango. Akuti iwo ndrofunika kwambiri kumbali yawo. Koma mene wasa kupita ukalitenga. Kutile kwa professor janaye kuziziwa zinthuzi. Izi ndinda bisaba zinzodabwitsa ndikwenda kuziseva. Zanchilo chani zozo? Ndikazikopera izi zithe kukhala umboni pammawa. Ndakuti sila pasi zokhuzana ndi buku limeja? Eya. Nda professor akeza khuziranji. Popeza iwo aja ndi munthu wamkulu kwambiri. Amene umakugwira ntchito yawo. Foniso. Ndi ndani? Georgina. Tayankhula naye. Pepanisa pano pando ndili kunyumba. Kodi singathike kuti kumane mawa ku office kwanu? Koma ndizovuta pang'ono kungoti. Koma ndizoti nzofunikira kwambiri tadda kumana. Tandikeneke pang'ono. Amati kakumane mawa ku office yanga sikanayi. Plani imene ikhozokhala nyembatu. Imene singakati pese kupita ku department yawo. Lolo chango pese kampeza konko. Georgina, kungoti ndizakuza mawa nthawi yabwino ndikapeza mpata ndizakuyimbire neyo. Ndokuti ndilongosola china chilichonse neyo. Chabwino bwana, ndakunyadirani. Zikomo kwambiri. Apa pati kuyenera kupanga zinthu zoti asadziwe kuti kunoko ife tinafikako.
ndiye apatire tibwenzerese zonse zomwe tinazononga. Apa ndi zinthu zikuchita kuyenda bwinono. Tikuchita kukhala ngati banja atu. So kumva bwino? Aya panopa ndikumva bwino zonisangalatsa. Kungoti kuyambira uja zimakhala ngati zopingasa. Ndimakuona ngati we mtambwali. Sinanga ndimakayikira kuti munthu wamtundu wanje amanga kwatire dokta. Koma ndaona kuti iwe unachilimika. Sinanga kuziwa kuti madokta afe sinofuna amuna chisawawa. Koma iweyo ndokuti akukwanira. Moti inenso ndasangala nawe kwambiri. Kalekale zachibwezi naye nazo kutali. Chifukwa nandu zoti amuna ndiopya. Ati tisamakhulupirire. Koma iweyo wandionesa kanthu kena kake. Chikhulupiriro. Moti ndiwe munthu wabwino. Ndichoncho. Koma nkhani zonsezi sikuti ndikungonena tu Franki. Ndikunena kuchoka pansi pa mtima wanga. Modi uone message yomwe bwera phone pako. Iwe pamene mundu kungogona. Zinthu za mubongo zili m'magulu atatu. Zina zimatha kupanga mosokoneza, zina pene zimabwera ngati zabwinobwino. Pomwe zinaso zimasongoneza tope. Ukanaziwa sunakalimbana naye, unakangomusiya kuti apange zake. Chifukwa yeye samakukonda. Ine ndimafuna kuti zabizi mamuna okuti asandikonde ineyo ndi moyo wake onse. Asandionesere chikondi pa mavuto olo pa mtendere. Franki ndamene ali kumtima kwanga. Palibenso mamuna una aliyense amene ndi mamuna oposera Franki. Mamuna azikhala wachitsanzo ngati Franki. Ndoti yeye ndobwino kwambiri kwa ine. Ndoti iye ndili timamvana. Ndoti sandikumudwisepo. Ndoti chilichonse ndingafuna amatha kundipangira. Ndipo ndikukulonjeza usandikwatire. Choka, galu, choka. Kungoti? Phone iyo ima banali message koma zili bwinobwino. Kongoti ndimangona no message nango ayimireso abale palibe zomwe ndagwira sili zonse. Mama. Vavaka. അത് കേൾക്കാം രസിക്കാം ഇനി നിന്നെ പുൽകിടം ഈ സ്വപ്നക്കൂട്ടിൽ മയങ്ങാം
കിളിയായി പറന്നിടാം നിൻചാരെ വന്നിടാം ഇനി മോഹമുണർത്തില്ലേ കുഞ്ഞിക്കിനാക്കളായി ഇനിയൊന്നെന്നരികെ വരൂ നീ എന്നെൻ ഹൃദയത്തിൽ ഒരു കൂടൊരുക്കിയില്ലേ മുത്തുച്ചിത്തി പോലെ നിന്നെ കാത്തിടാം ഞാൻ പെണ്ണാളെ സ്നേഹത്തുമ്പി പൂക്കൾ തേടി പാറി പാറി വന്നില്ലേ മേലെ മേലെ കുയരാം പാറി പോയിടാം നാം ഉള്ളം തുള്ളുമോ എന്നോമലേ ഇന്നെന്നരികെ വാ ഈ നാളുകൾ മറക്കാനാവുമോ നിൻ പാട്ടിൻ നീളമോ അത് കേൾക്കാം നിന്ന് രസിക്കാം ഇനി നിന്നെ പുൽകിടാം ഈ സ്വപ്നക്കൂട്ട് മയങ്ങാം പൊന്മാനായി മാനം നീണ്ട ഇനി പറക്കാം ചില നേരം കാതോട്ടിടാം ഈ പ്രണയം കൈമാറിടാം ഇനി മധുരം നൽകിയിടുമോ പ്രിയനേ നീ കൂടെ വാ ഓലത്തുമ്പത്ത് ഇനി ഊഞ്ഞാലാടാമോ നിന്നിഴലായി കൂടെ വരാം നീ എന്നും എന്റേതല്ലേ പറയുവാനാവുകില്ല എന്നകത്ത് വിങ്ങുന്നു മധുരമോ ഇനി നേരം തുത്താലങ്ങൾ ചിത്തിടാം മറക്കുവാനാവുകില്ല നിന്റെ കാൽ കൊഞ്ചലുകൾ എല്ലേലമാ ചൊല്ലിടുമോ ഉള്ളം തുള്ളുമോ എന്നോമലേ ഇന്നെന്നരികെ ഈ നാളുകൾ മറക്കാനാകുമോ നിൻ പാട്ടിൻ നീണമോ അത് കേൾക്കാം നിന്നെ രസിക്കാം ഇനി നിന്നെ പുൽകിടാം ഈ സ്വപ്നക്കൂട്ടിൽ മയക്കാം പൊന്മാനായി വാനം നീള ഇനി പറക്കാം mukachikira pati pa post office. Hello. Georgina. kodi wewe wala message nakwiza ndikakumane nda professor naye ndikuloko ndoda professor kala tafika pa banki Ndili mu bus ndikubwera konko. watu uli mubasi kodi wendine message nakwiza nabwino kudali za banki changu chabwino tangopangazo kuti upulumire undipeze Koma nzokuti a professor wo angakhale zoti pano pafika. Hello. A professor. Nzokuti paja inu ndimve ndikadokosolo. Koma musapokese. Pepani ndikuyankhula ndani. Inu mugwizani ndani. Ine ndizeko wa Georgina omwe tifati kumani ndani kumemuliko. Nzokuti inu ndine ndakumana ku university kuja mwandiwala. Pepani ndimakumana anthu ambiri. Koma mungathe kundikumbusa kumang'ono. Komabe ndimafuna ndikambe ziwiri zitatu. Zokhuza ndi Chinese wino wake. Ndokuti inu ndine mukulumikiza naye pa zina zake. Hello. Kunena zona zomwe mukamba palibe chomwe ndikuziwa. Professor mukana. Chinese amene mukulumiza naye akupha anthu ochuluka. Mukuyenera kuziwa kuti anapita ku polisi kononga pena paliponse. Pepana mwene. Ndinakhala ndikuziwapukira kali konse ndinakatha kufotokozerani. Professor, usantenga ndini zako. Zimene mukupanga zingakupezani mukhoza kuchimina. Chifukwa zimene mukupanga zinzachibwana kwambiri. Nzanu ndokuti wapanga operation police kongole simukumveka bwino. Hello. Zimene mukamba zine sindikuziziwa. Ndala iwe takamba za nzeru. Iwe ni Chinese mugwizana chani. Tayo mweti mukuimbirani phone. Musaiwale zona kuti inu ndi Chinese munayi muli limodzi mugwizana chani. Ayi mwene. Tanuveni. Sinifuna zindikhuze. Koma sindikusamala. Mufuna chithandizo. Izo ndi zanu muziwe. Wanjinga. Bambengwe. Uri badi. Kenti kumane pa post office. Wanjinga tapanga kujangu.
inu mwafika kungoti kulikiu kwambiri ndopanga bwanji pamene popo nditani mukuyenera kusika pa chomwe mwakwera chimuziyenda basi musikira pompano ndakuona ndemukwenera kupanga zachangu omwe afika mukwenera kundiza machangu wafika mukwenera mpanga changu kwere basi mimi pasogolo panopo yakwerani lowani masukani ndithu ndinolondiridwa mulungu wanga chiitikani chani aprofesa mwatani wamenya ndi ndani kaya izi ndizopusa ndani amene wabwereka choita profesa nde osafusa bwanji alipo amene wapanga zimene zotapusa imene alilimo osati ine ndi amene angowathandize iwowa iwe tauze operation omwe ndimapanga ineyo ndi omwe apangisa kuti ndineso ndikhale mmene ndikuonekeramo my penicillin wati penicillin imene ndi lead research yemwe analandira buku lomwe anapereka Sam Zenkango Chinese cho nemwe akumfuna ndokuti sizifunika kuti anthu akuno apite nazo patali zimene zija likuyenera kuti buku litengedwe komanso Chinese chakufuna Georgina chifukwa chokuti Georgina ndemwe akuziwa zambiri za buku la Sam lakalekale kwambiri ndilomwe akufuna zaka 520 tayi omwe linapangidwa buku limene lija koma nilokuti padakali panopa ilolo limathandizabe lili ndi zinthu zofunikira kwambiri mkati okuti munthu wapaderadera sangakwanise kuzipeza zinthu zomwe zili mkati mmenemo komanso Chinese ndokuti ali ndi mankhwala chabe okuti amachita kubayira kochinyama kapena munthu wamoyo ഇഞ്ചക്ട് ചെയ്യപ്പെട്ട നായ 24 മണിക്കൂറിനുള്ളിൽ പൂർണ്ണമായും വൈറസ് ബാധിതനാകും wina aliyense amene angakhuzane ndi galu ameneyo matenda ndokuti atengera pomwepo ndokuti matenda amene otha kufalikira dziko lonse ndokuti matenda amene wagalu anafa ambiri chifukwa ni nthenda chita kupangidwa ngakhale galu atha kupasira iweyo matenda kunena chilungamo matenda amene wafika pena paliponse mdziko linolo ngakhalenso muchokudya chilichonse chomwe tikumadya masiku ano zotinso mukumakhalanso muli kanthenda kamene kaka kutereko Chinese uja ndi amene oboza gawa matenda ameneyo motumizidwa ndi akuluakulu aku America komano nzokuti panali munthu wina wake yemwe anakwanilisa kupanga mankhwala omwe anagwa pa dziko lonse lapansi omwe anthu anadwala
iye anakwanirisa kuwagonjetsa matenda amene wakuzera m'mankhwala achikuda moti mizi yonse yomwe inakhuzidwa ndoti inachira chifukwa chokuti nthawi imene yonse matenda amene anafika posauzana pokuti anthu ankangomwalira koma Samze ku India ndemwe anathesa mwalira Samze. Profesa tatuzeni uyu ndakufunira chani iyeyo ndoti iye ali ndi buku lopatulika lomwe mchina akulifuna bukulo komanso achosa moyo wa iyeyo chifukwa matenda amene akufalitsa mchinese emwe angakwanise kuthana nawo ndeni nsikanayi ndewo akuona ngati iye ndi amene angathe kuwasongoneza ndi akuganiza zoti angomupha iyeyo kuopa zakuti akhoza kusongoneza msika wawo omwe amafuna azagulitse mankhwala omwe matenda amene wawa ku India kunoko. Basi nzomwezo ndokuti inunso mbali yanu ndomweyo tatuzeni kuti ngampeze kutiko mmathamangira inu kumafuna ndalama kuononga dziko lanu tazone limese mukudwa matenda omweyonso moyo wanu ndiofuna munthu ononga ife sichoncho. Franki temakaye ndikambe nawo tikuyenera kuchitapo kanthu matenda asanafalikire kwa anthu ochuluka. Ine ningoyimbira kwa za moyo ayimbire kuyenera kuti aziwe tayimbire pompano chifukwa ngati tingapange mistake anthu ambiri afa. Halo ine Dashi ndikuyimbira kunoko ndoti panali kavuto kamene takapeza ndoti mudera lathu linolo ndeti mafuna kuti mpereke uthenga omwe changu kwa anthu amene sanakhuzidwe kusene ndoti panga zomwezo tikhulupilireni chabwino akuti apanga zimenezozo ndoti pafuta ndoti panepo pofunika ndalama popanda ndalama sindichakutumizirani katundu wanu popanda ndalama ine sindiposta katundu wanu mukuziwaso zoti patawano pano tikhale na ndalama uyenera kuziwa kuti popanda ndalama non-type business ukuyenera kundipasa address. First track, can I help you? 970 mbali yake ndi yakutiko ashop nabo chabwino ndoti ndipanga zimenezo. Kodi iwe ndiye kudikira chani? Ndakuza kale ndipasa address. Kodi zina yako ni ndani? Dongli. Adongli muzoti pakufunika ndalama. Halo Mblazi ndokhulupirira kuti ndapanga dongosolo lonse koma zikusonyeza kunena kuti malo onse afika kale matendawo pena paliponse muzinda nzokuti matenda afikapo kale nzokutinso mzipata mwadzaza kwambiriso anthu omwe akudwala matenda osadziwikawa. ndikunena pano m'bale zinthu sizili bwinoti ndithu palibe chomwe ndingachiteso apa nzoti ndinayesera kumbali yanga m'bale. Chabwino tanduzeni chipata chomwe chili pafupi kuli anthu ochuluka. Okay. Awasula tenge Ibra uyo ukwenera usimuyang'anira ukutimva. Ngongodusa kuma stevi. kodi mungatilondole kuti anthu ochuluka? Eya, ndilondoleni. Chabwino. Oh mulungu wanga ine tende mene matika kutamangira kuntima munthu sumachedwa kumwalirayi ndikufunika papa kupanga kanthu mwachangu. Komano iya kupangira ndi dziko lathu China amene pansana pambi yake alipira atu amene sinthawi ya zimenezo tiona ndole apawa tikuyenera tipange plani tione kuti anthu atathandiza bwanji chifukwa kuti ngozisiya anthu siwakhoza kumwalira. Tabwerani apapa anthu atatu muyenera munyamuke mpite kuodeyana Alashidi mupita kuodeya akuluakulu kuti mukathandize zonse zofunika ndikuzani. Imulani upita kuodeya zimayi pathupi kuti kaone zisi kuti zonse kumeneko zili bwino mukuyenera kundiziwisa ndi mmene mapatient mutakhala pesiri kumeneko kuti iwo ali bwanji
kuti ine pamene pandione kuti ndipanga bwanji, koma mukuyenda ndi zinthu zimene zizi muziyendese mwachangu. Chabwino Frank, iwe kuyenda kuti ukandidane doctor, ine ndikambirane nawo zimenezo zikuyenda kuti tipange mwachangu. Chabwino Tiyeni. monga ine alungu zinthu zimene zoti ineza ndipasa mantha kwambiri. Ndikuti nthenda imene inachitikapo zaka 520 zapita m'mbuyomu, panali munthu mmodzi yemwe anakwanitsa kuigonjetsa nthendayi. Titaona kuti mankhwala amene agwiritsa ntchito atha kupezeka. Zitengeranso ndi mmene ife tingagwirire ntchito doctor, chifukwa muno mukuona kuti muli mapeshenti ambiri zikhoza kuteka, koma mapeshenti amene pa 72 73 ndikuti amene sali bwino. ndiye mmafuna zokuti ine ndipite ndikathandize pomwe akhapo madamu adona pakhoza kukhala pavuta malingana mmene achulukira ntchito ngati iyi madamu imafunika kukhala anthu ochuluka kwambiri. Adokotala, ine nditha kukwanitsa ntchitoyi ngati mungandipase chilolezo, komanso nditakhala ndi anthu ochuluka, chifukwa ngati zinthu zimene tilife tingazichedwerera anthu ochi kunoku atha kumwalira. Ndi dokta taganizani bwinobwino pamene popo. vuto ndokuti nthenda iyi yabwera kunoku mwadzidzidzi, anakakhala ngati malungo ndinakathana nawo kale. nthenda iyi ndiyokuti ibe mankhwala, ndisaname palibe chomwe ndingachite. Dokta, chonde nimvetsetseni, tipange zoti tathandizeni anthu amwe achangu. ndakuzani kale sindikwanisa ndili nchina chochita kale. Adotolo akuyenera kukhala kumeneko. ine ndoti ndine mapeshenti ochuluka kuti ndathandize. mesa nyumungu ima baba. Halo Franki, yankhola china Franki, chanizo chanduta chipata kwa kuno ndamuona ineyo. ukulumbira Ndizoona ndakumana naye mkolidomu. ndimupha meneyo. Franki, usaganizike choncho. Pakati pano pando kuti feyo tingopanga keza mapeshenti wadathandize. Franki, chonde ndimvesere. Franki, yeah ndikukumva kodi iwe ndoti usapangika anthu ungoboza mtenge. ndikubwera. Halo, ndoti ndapezana ndi vuto. Adonke vuto lanji Ndinapita kumpanga control. Ndoti iye amandivuta kuti ndimbalalise, koma ndandabwa kwambiri yeyo chifukwa izi sizinachitikepo. Tauza asifu chikuchitika ndi chani. Samson anafa kale, sizingachitike kwa munthu wa moyo. Chomwe chinakwiriridwa zaka zambuyo sizingatheke kungobwera panopa. Zimenezo ndi kuti sizoona. Aba, mukuyenera mungomulimbikisa. koma amati munthu anamuona mwamtundino wake. ndoti zimene zingakhale zoti nzonama.
umusi ulinga zingathe kuteka antenge munthu amene abwere naye zitheka ukuyenera kuti ubwere naye amene ukampeza timone zotheka wachikulire koma nozitengeranso ngati ndingakwanise iwe ba ukuyenera kumbweresa kumene kukampeza zimenezo ndizotheka mfumu yanga ndoli neyo ndiyesesa kumbali yanga yapanga zoti wayimbire foni ndoti ndamuona Pamira ali kumbuyo kwathu uku tali naye Georgina ni mmene zilili tikuyenera kuvomereza kwa popo inu tiye ndusane mojangu wajinga kodi upanga gani Georgina Dumpamu panga jangu tuluka Georgina, uli kuno wino? Utasunte Georgina.
Georgina, tiye sivira, Flumira, Georgina, tiye ko. Changu tiye ko. Tiye sasa zawa panga changu, tiye, Flumira. Wada mwamba panga za changu. Ndondasa kanchipatala mose sana apezeke olo Franki Angakhalizula likuti sidanda ulapezeka amene. Oh mulungu wanga Georgina wavulala ndodi Fred nakumane ncheni zuja pamene pomwe chikhalire ndizikuti Fred kanafa eti bwanji Franki uli bwinobwino koma Zanga sizili pabwino. Iye uja kufuna chani kwa ifeyo? Akufuna chani kwa ineyo? Ine ntakuna zoti ndamulakwira chani? Waona weka mmene zimachitikira mtano muja? Anthu osamafuna kundipha ine. Izi sinazonepo ayi. Chifukwa chani anthu osintauni? Kungondunjirene munthu sakwa. Ndane mwini namuyamba pene pachi. Koma kupezeka kufuna ndiphe ineyo? Pepa ndikhulupirira tivuto ndilanga. Koma baba sitikuyenera kuzisiya. Tikuyenera tipitilize eno. Tione chifukwa akutifunira ife ndi chani. Koma ndithana naye. Sokuti mpaka nanga mandiphwekese nacho nchija. Franki usaganize zolakwika tiye tingochoka dera linolo tipite dera zosatheka senengathawi ziko lokhala langa iyo uja ndobwera sanganisongoneza konkuno kaneko ndoti ine ndithana naye Franki situation yathu isasinthidwe isakhale imeneyoyo imulani ndi Rashidi ndodatithandiza takuchoka kunoko zonse ndizotheka olenezo kundipweteka senengalolere kupita ku nyumba opanda kugonyesa naye amene uja ndokuti ndiziphwekesa chomwe ndingachite ndikugonyesa ntchainizo uja aziwe zoti zaninyasa silingapite ku nyumba koma kuoneka ndo masenga atha kulipweteka donse tiye tingothawa tiye panopo tingolingalira za anthu amene ali chipatala kuti tathandiza bwanji mankhwala matenda aja ndimaziwa kuti limbanira amene atangotipweteka Franki wapanga zinthu zachibwana zimenezo mukuyenera kuziwa potengeraso zomwe achita abale athu mulungu ali nafe ndili ine ndauti ine silingathaweyi ningaime ndi mphamvu zanga ndikuthana nazo zinthuzi kotero Franki sitikuyenera tithawe ife kunoku ndipo ine ndikulonjeza kuti nkhondo imene timenya zonse limodzi munthu wobwera mchinese ngati amene azisongoleza ndere mwathu munomo ife kumadisingi kuti ife ndi amoyo sitikuyenera kupanga choncho chifukwa palibe aliyense amene angatithandize ine nditakuthandiza dikira tiye tipeze zinthu zasambuzo komwe zinasungidwa pali china chake chomwe chingathandize ifeyo ngati pali china chake choti chingathandize munthu amene ujayo unazona malita iwe ukuyenera kusala konkono tikuyenera kuti tikafufuze zinthu zimene samu zamagwiritsa ntchito kalekale kumalo kumene zimasungidwa titokhala ndi mwayi kuti kumeneko kumwina ndikapezako china chake chabwino chomwe ifeyo chingatithandize fundo imene ndimene tiyenera kuchita malita iwe ukuyenera kuti usale uzilongosola china chilichonse mbuyo mwathumu chabwino basi ndikubwereratu ndiye makosana tiyambirano pati ndicha kumene kokoko ndikomwe kungapezeke zinthuzo koma nkhani ndi malo ake ndaife tingakalowe mbwanji ndikosavuta tingopita kucha kumadzulo madzulo nzokuti anthu samakhalako iyi iyoyo ndi njira imodzi omwe tingachite
ndipo khapo mmene tingakwanirisire chifukwa ngati tingalephere ndoti dolo uchayenera kuti saka ifeyo chabwino amakutokonda takunena kuti ine ntakulondolerani konse kuja ndimakuziwa ndipo ulo malo wake ngati tingathe kuzikakamiza mazopa ntakupitako chabwino ndoti palibe vuto. കാണും ലോകം നമ്മൾക്കുള്ളതല്ലേ നമ്മൾ തേടും ത്യാഗം തീർത്തിടാം നമ്മുടെ ഈ ത്യാഗം സത്യമാകുമെങ്കിൽ നാളെ പുതുലോകം കണ്ടിടാം ആരുമില്ല തുണയായി നമ്മൾക്കിന്ന് വഴി കാട്ടാൻ കൂട്ടുകാർക്ക് തുണയാകാൻ സമ്മതമേ ഇന്നീ നേരം മനസ്സിന്റെ വേദനയോ മറന്നിടാം വിജയം നേടാം നമുക്കിന്നീ വേളയിലും ഒന്നാമറയായി വരുമോ വീണ്ടും ജന്മം തരുമോ വീണ്ടും വീണ്ടും വരുമോ വരുമോ ഇന്നീ വിജയം നേടാം ഉള്ളിൽ ഭയവും വേണ്ട വീരപ്പടയായി വരുമോ വരുമോ ഇന്ന് കാണും ലോകം നമ്മൾക്കുള്ളതല്ലേ നമ്മൾ തേടും ത്യാഗം തീർത്തിടാം നമ്മുടെ ഈ ത്യാഗം സത്യമാകുമെങ്കിൽ നാളെ പുതുലോകം കണ്ടിടാം ലക്ഷ്യത്തോടെ മുന്നേറിയാൽ അത് വിജയത്തിൽ ചെന്നിടും തുടരാമീ ത്യാഗങ്ങൾ പല കൈകളിലൂടെ നാം മനസ്സിലെ ദുഃഖങ്ങൾ മറന്നിടുന്നു മെല്ലെ പൊരുതി മുന്നേറിടാം ഈ തലമുറകൾ ഒരു വഴി കാട്ടി ഇനി ധീരത കാട്ടിടാം പറന്നിടാം പരീക്ഷണം തുടർന്നു ചെയ്യും നേരത്തിൽ മനസ്സിലോ ജയിക്കണം ജയിച്ചിടാം ഇനി നാളുകളിൽ ഇന്ന് കാണും ലോകം നമ്മൾക്കുള്ളതല്ലേ നമ്മൾ തേടും ത്യാഗം തീർത്തിടാം നമ്മുടെ ഈ ത്യാഗം സത്യമാകുമെങ്കിൽ നാളെ പുതുലോകം കണ്ടിടാം ചലിച്ചിടും കൈവിരലുകളോ അത് മനസ്സിന് കുളിർമയോ എഴുതും വാക്കുകൾ മറക്കാതെ ഇനി മനസ്സ് കുറിച്ചിടാം പലരാൽ ചൊല്ലുന്ന വാക്കുകളിവിടെ വിജയം നൽകിടും പല
നാൾ ചെയ്യുന്ന ത്യാഗങ്ങളോ ഇനി മനസ്സിന് ശാന്തമോ കുതിച്ചിടാം പറന്നിടാം ഇതാ ഇനി മുന്നോട്ട് വരാം പ്രതീക്ഷകൾ മനസ്സിലേറ്റി മുന്നോട്ട് ആരുമില്ല തുണയായി നമ്മൾക്കിന്ന് വഴി കാട്ടാൻ കൂട്ടുകാർക്ക് തുണയാകാൻ സമ്മതമേ ഇന്നീ നേരം മനസ്സിന്റെ വേദനയോ മറന്നിടാം വിജയം നേടാം നമുക്കിന്നീ വേളയിൽ ഒന്നാമറയായി വരുമോ വീണ്ടും ജന്മം തരുമോ വീണ്ടും വരുമോ ഇന്നീ വിജയം നേടാം ഉള്ളിൽ ഭയവും വേണ്ട വീരപ്പടയായി വരുമോ bwana ndingakuthandizeni bwanji ndifuna ndisiwe chaka chimene apangidwa city ndiye kuti iniyo mufuna mungoda disk imene ndo inapangidwa 1974 inapangidwa ku Jikti High yomwe anapanga disk imene ndi Mulani Shai ndoti panopa ndi bwana wamkulu iyeyo dzina lake ndi Mulani Shai mundiuze kuti panopa akupanga chani masiku awiri apitawa ndoti iye anachoka kunoko samaoneka koma zulozulo ndoti anthu anamuona cha mtaonimo pa petroli yothira mafuta mtaonimo D04847889 DO68 ndakumva 846789 ndi mnyamata amene ampezayo akuti ndi Mulani Juma chabwino koma ndikuyenda kufufuza Mulani akhala chida changa koma chimene mafuna ine mafuna kuziwa kumuzi kwawo ndi address kuti asanipite kumpeza wapeza yemwe akufunika si munthu mmodzi alipo 6 anthu ena wanzo kuti iwo akuthandizira mbali kwambiri akufunika ndi Georgina ndi yemwe akuwalimbikitsa azinzakewo moti iye ali ndi zaka 24 certificate yake ndi imeneyi chonde usaphwekese dero iye senso wapezeso azinzakewo ukangoziwa komwe ali makamaka Georgina aphedwe zimenezo ndi zomwe ndimayenera kupanga ndipo sikuyenera kusiya aliyense apo ayi mavuto akugwera epha aliyense chabwino Madamu ndakuthandizani chani zabwino plani yabwino koma sungapeze chifukwa cha ineyo chifukwa ine sindikudziwanso kumene ali ndizoti akupangidwanso pano
ndipo sungathawe. zikomo kundipasa utenga. Imran, lesiya unene pafupi kumene koko? Ayi Georgina, sindinde siya. Rashidi, Ndokuuza pano sindinde siya. Ndiyankhula nawe nthawi ina, tionana. Imran, chifukwa chani wewe sukundiuza zinthu zofunikira? Imran, vuto ndi chani? Alo, pali zomwe ndimafuna ndikuuza zinthu zofunikira. Panopa ndoti ndakupeza atwase. Iwe ndi wopusa. Ngati ndiyema kunyasa ndipo ukhale ndi mfulu za minyendo ya asilikali athu. Usamangu wapha ndi usalakwa ngati iwo ni mbuzi. Imran! Ukunyemva Imrani? Imran! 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 Chikuchitika ndi chani? Oh Mulungu wangu! Imran! Chikuchitika ndi chani? Tanu chikuchitika ndi chani? Tayimbira ku polisi munthu ayenera nthandize pomwe jangu apa. Georgina, tikuyenera zipita. Singafute magati peza konkono. Tikuyenera kuthawa kuno. Panopo kumatipange Franki. Omwe ndipo singathe kunthawisa. Georgina, ine msalendoli za Franklin ndilongosola. Nganunga kwa diso tabira katenga buku lija. Chifukwa choti iye atete wabwera kunoko wakweza edu atipa kuno udose. Tikuyenera tizimise makesi. Kodi nanga tikazimitsa magetsi Franki ndi ali mkati mwe iye satha kufa? Ndikuti iye sangafe. Chifukwa nacho sakali kumagesiko wamva?
bwinobwino tikuyenera kumtengera kuchipatala. ndizoti sakupumatu. taonani ali kutsogolo kwathu. Frankie!
Frankie. Ife anthu kutengera ndi matenda omwe anapeza kuchokera mu dziko la India. Samariya wina wakuwa chifundo ndiye muwathandiza anthu onse amadwala matenda. Ndizoti munthu amene wapanga zinthu zodabwitsa kwambiri ndizokuti tikhala naye lero limodzi pa TV yathu kuti atiwuze bwinobwino kuti zinakhala bwanji. Frankie, mukhulupirira bwanji kuti zitithandiza bwanji zimenezi mudera meti makhalali? Ndizoti zikuthandizani, ndizoti zinachita kulembedwa. Zinthu zimenezi nzoti zinachokera chaka cha 520 lomwe lili kalekale kwambiri. Kalekale lero ndoti anathandizikanso anthu ambiri potengeranso matenda amenewo. Mankhwala asikulini na matenda okhawo ndi amatenda ambirimbiri ndi amitundu yosiyana, koma ukagwiritsa ntchito mankhwala amenewa ndikukulonjezani kuti munthu utha kuchira bwinobwino, ndipo ukachira sungasadwalenso ayi. Koma kutengera kwa anthu awawa ndikuti anthu anachita kuti panga ife chipongwe. Matenda awo anali kuti anachita kuwakonza iwowa chokuti apeze ndalama, koma mwamphamvu ya Mulungu zonsezi ndikuona zakanika kuti zachitikire iwowa. Kotero ndifalisa pena paliponse mtundu ina lonse uziwa. Anthu ena lonse ndi mankhwala sakuwaziwa ndi athandiza kuti aziwe. Nongosimizo kuti anthu amene amapanga zimenezi azona ndi mbali yake, chifukwa tsiku limodzi azaona zinthu zonse anambe aunapo. Kwambiriso koma limalekerera ndi boma la Traife. Nthawi zina zake kumapezeka anthu adyera omafuna uzifunse kuti ukalandira ndalama iwe uwononga mtundu wa anthu ochuluka bwanji iweyo. Ofunika chilango chikhale chokhwimisidwa kupangira kwa anthu amene amapanga zimenezi. Ndi miyoyo ya anthu angati yomwe imadwala matenda amenewa, yomwe imafunikanso chithandizo. Koma ine ndikukulonjezani kuti ndizakhala ndikupereka mankhwala kuchokera panopa mpaka na ine kumene ndingazafe ndizakhala ndikuthandizani. Koma nzoti sindizavomereza kuti zonyansa zimene zachitikeso sizabwino kwambiri zimene zitengere kwa anthu osauka. Angathandizike bwanji madera ataliatali omafunika uzilingalira moyo wa nzako wako ukaotenga zoni ndi wabwinobwino uziaonanso anzako amathanso kumavutika ukhale osakuziwa. Ndikupempha kuti sizachitikeso zinthu ngati zoterozi. Ndipo ndikukudziwitsani kuti mphatso yochititsa anthu inachokera kwa Mulungu wangu wakumwamba. Ndanena kuti vuto lina lililonse kutengera mankhwala amenewa uzachita ndithu osakayikirayi. Ndikuthokoza kuti uthenga umene wafika kwa wina aliyense. Ambuye akhale nanu ngati uthenga ukukhuzani. ഇന്ന് കാണും ലോകം നമ്മൾക്കുള്ളതല്ലേ, നമ്മൾ തേടും ത്യാഗം തീർത്തിടാം. നമ്മുടെ ഈ ത്യാഗം സത്യമാകുമെങ്കിൽ നാളെ പുതുലോകം കണ്ടിടാം. ലക്ഷ്യത്തോടെ മുന്നേറിയാൽ അത് വിജയത്തിൽ ചെന്നിടും. തുടരാമീ ത്യാഗങ്ങൾ പല കൈകളിലൂടെ നാം. മനസ്സിലെ ദുഃഖങ്ങൾ മറന്നിടുന്നു, മെല്ലെ പൊരുതി മുന്നേറിടാം. ഈ തലമുറകൾ ഒരു വഴി കാട്ടി ഇനി ധീരത കാട്ടിടാം. പറന്നിടാം പരീക്ഷണം തുടർന്നു ചെയ്യും നേരത്തിൽ, മനസ്സിലോ ജയിക്കണം, ജയിച്ചിടാം ഇനി നാളുകളിൽ. ചലിച്ചിടും കൈവിരലുകളോ അത് മനസ്സിന് കുളിർമയോ, എഴുതും വാക്കുകൾ മറക്കാതെ ഇനി മനസ്സിൽ കുറിച്ചിടാം. പലരാൽ ചൊല്ലുന്ന വാക്കുകളിവിടെ വിജയം നൽകിടും.
രാഗങ്ങളോ